Karena bhuto terros kadhi napa? Wa miftahu dzalika, bân dhinèng kuncina ka'dissa' al-iftiqar, otabâ dawamil iftiqar wal idtirar, dzikrul mauti, ka'dinto enga' matè. Ngghi. Mati dan berhubungan, apapun yang berhubungan dengan mati. Bilâ kaulâ pon bân sampèyan nèka pon enga' matè, otabâ apa-apa sè ahubungan bân patè, pastè rasa bhutona ka Allah nèka aktif terros. Karna dhâggi' engko' mon matè ta' andi' pa-sapa, engko' dhâggi' mon matè bi'-dhibi'ân, mènta tolong ka sapa? Sobung. Sobung. "La malja wa la manja minallahi illa ilaih," dhâbuna ulama, ndak ada yang bisa menyelamatkan, ndak ada yang bisa dibuat mengungsi dari siksa Allah kecuali Allah. Wes, adâ' pon, pandânganna Allah tong. Bhuto terros. Nèka mon pon enga' matè. Li'anna fihi, karna songghuna panèka tettep è dâlem dzikrul maut, rohatan, ponapa bâdâ rasa istirahat. Minal habsi, dâri ètahan dhunnya. Orèng mon ghi' ta' arassa bhuto, ngghi, ta' arassa bhuto ka Allah, maka hatinya akan tertahan, abâ'na tertahan. Meskipun abâ'na bebas, bebas sih, tapi tertahan. Karena pangaterro bânnya'. Terro nèka, terro nèka, terro nèka. Mangkana sè bhâghus dhâbuna ulama, al-istighna anis syai' la bis syai'. Ngghi, al-istighna anis syai'i la bis syai'. Dhâddhi sè maksod abâ' nèka ta' bhuto ka salaènna Allah. Cuma bhuto ka Allah malolo nèka. Al-istighna anis syai', us, pokon selain Allah engko' ta' bhuto hakikatta. Berusaha abâ' nèka, napa ghi? Ta' aghântongaghi bhunga kalabân tekka hajhât. Engko' mon tekka hajhât buru bhunga, mon ta' tekka hajhât engko' ta' bhunga, enten. Nga' apa-apa kabâdâ'ânna engko' satèya, ya engko' jârèya la bhunga. Arèya sè maksod istighna anis syai'. Bukan istighna bis syai', engko' buru bhunga mon engko' tekka hajhât. Lah, nèka tertahan, terpenjara. Orèng mon ghi' bhunga'an nèka ngantos tekka hajhât, pastè terpenjara. Padâ bân orèng è penjara, ghi. Terro roma, terro napa, terro napa, terros terro tekka hajhât. Akhèrra, jhâ' rèng pangaterrona abâ' nèka ta' terbatas. Wis ta' bisa senneng. Ta' bisa senneng, ta' bisa tennang, ta' bisa rohah, ta' bisa nyaman, ghi. Mangkana biyasakan abâ' nèka bhunga kalabân napa sè bâdâ. Mon bhâsana ghuru kaulâ, biasakan bahagia dengan suatu yang sederhana. Ta' osa ngakan, ya ngakan è bungko bahagia, ta' osa harus entar ka To'-Pato', harus entar ka Sumenep, harus entar ka napa? Madiaf misalnya, buru bhunga, ta' osa, ya. Jhâ' rèng padâ dâpa' ka ghârungan, marè dâpa' ngakan padâ, ghi. Mon orèng aghântongaghi engko' terro bhunga kodhu ngakan è lowar. Akhèrra mon ta' tekka hajhât kan ta' bhunga. Padahal makè ngakan è bungkona ya kennyang kèya. Napa bhidhâna? Tadâ', adâ' bhidhâna. Cuma bhidhâna pangaterro. Nah, cuma ca'èpon Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, bâ'na meskipun bisa nga' jârèya, tapè orèng sè wajib ètangghung bâ'na ta' bisa, ta' ollè bâ'na maksa. Binè, ana', ta' ollè. Mon bâ'na maksa, mon bâ'na maksa berarti bâ'na ghi' ta' wali, ya, mon. Ngghi, ca'èpon Syekh Abdul Qadir, mon bâ'na maksa rèng laèn maksa padâ bân bâ'na, iyâ bâ'na ghi' ta' wali. Karena Allah akarep orèng rowa ghi' nga' rowa. Binèna bâ'na ghi' nga' rowa, alè'na bâ'na ghi' nga' rowa, ana'na bâ'na ghi' nga' rowa. Èkarebbhâghi Allah nga' rowa. Ghi' ta' bisa, apa jhâ' rassa pèra' èjhilâ, ta' bisa. Ma' bâ'na maksa kodhu padâ bân bâ'na, oh, berarti bâ'na ngala' sèfatta Pangèran. Napa sèfatta Pangèran? Nentowaghi. Bâ'na nentowaghi binèna kodhu padâ. Lah, mangkana ca'èpon Syekh Abdul Qadir, mon bâ'na maksa binèna padâ bân bâ'na, ana'na padâ bân bâ'na, ya bâ'na ghi' ta' wali berarti. Dhâddhi, ta' ghellem marè. Odi' nèka ta' ghellem marè. Abâ' marè. Bân masalana abâ', apa sè terjadi ka abâ', abâ' marè. Kadhâng bisa, bisa kadhâng. Ah, bilâ atemmo bân keluarga, ta' marè. Binè marè, rèng towa ta' marè. Rèng towa marè, mattowa ta' marè. Mattowa marè, ana' ta' marè. Wis ta' bisa. Mangkana kodhu luzum otabâ dawamul iftiqar. Wis engko' rè pokon ka Allah lah, karena sè ta' pernah mangecewa cuma Allah. Selain Allah pasti mangecewa'aghi. Abâ' dhibi' bhâi mangecewa, sering mangecewa. Sering kecewa ka abâ' dhibi' ketika pengen ini, itu, ini, itu. Ternyata ta' sesuai karep. Alako wis è kalkulator, engko' mon bhândhâ sekian, èjhuwâl è bulân Ramadan, ajhuwâl es misal pajuna saarè, ternyata ta' paju. Kecewa ghi. Lah, sè palèng dihindari bân al-arifin nèka kecewa kenapa sè terjadi. Ndak mau. Karena napa sè terjadi nèka kasokanna Ghustè Allah. Wa najatan, bân ponapa bâdâ kasalameddhân minal aduwi, dâri moso, sèra, sètan. Orèng mon pon enga' matè, otomatis nur nèka maso' ka atè. Ketika nur maso' ka atè, sètan ta' bisa. Ta' bisa ganggu abâ'. Dhâbuna Ghustè Allah, "Innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Sètan ta' bisa aganggu orèng sè imanna kowat, terros selalu tawakkal ka Allah. Mon pon luzumul iftiqar, selalu arsa bhuto ka Allah, berarti kan tawakkal ka Allah, pon. Nèka sètan ta' andi' jhâlân. Mangkana ulama nèka bânnya' adhâbu, "Engko' mon ghun ka sètan, jhâ' sakènga bân Allah ta' èsoro isti'adzah minasyaiton, jhâ' sakènga ta' èsoro minta perlindungan dâri sètan, engko' ta' berlindung dâri sètan." Ah, sètan urusan kecil. Sè rowet nèka abâ' dhibi'. Sètan nèka kènè'. "Idza sta'adzal abdu zala syaiton." Ketika orèng nèka ngoca', "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," sètan nèka nyingghâ. Tapè mon abâ' dhibi', mon la abâ' sè dhâddhi sètan, wah, adâ' makè maca a'udzubillah 100 kalè pagghun. Rèpot nèka. Dhâddhi, makayidus syaiton nèka bagi orang arifin tidak masalah. Sè berrâ' nèka makayidun nafsi. Makanya Nabi tidak pernah ketika membahas setan membesar-besarkan, tak pernah Nabi. Ya, sebenarnya ganggu setan maca isti'adzah bân marè. Hadis-hadis masyhur ketika bâdâ sètan bân maca ayat kursi, marè la. Sètan nyingghâ, ghâmpang. Tapè mon abâ' dhibi', dan nèka sè ruwet. Mangkana Nabi adhâbu, perang rajâ jiyâ bânnè perang Badar. Bâkto palèman dâri perang Badar, iyâ perang Badar ya, perang kènè', kita akan menghadapi perang yang besar. Oh, sahabat, "Ponapa perang sè rajâ, ya Rasulullah?" "Aperrang alabân abâ' dhibi'." È sa'at atè ngajhâk abhâjâng sobbhu. "Boh, satèya powasa'an, engko' ta' ollè kodho' sobbhu," ca'an. Ca'an atèna. "Engko' ta' ollè kodho' sobbhu, satèya powasa'an." Untuk nyarè ghânjhârân. Bilâ jâgâ, alarm amonyè èpatè'è. Cellep, cellep. Dan tidak merasa, ghi, jhâ' ghânèka sala ka Pangèran, ta' merasa, jhâ' abâ' dhibi'. Jhâ' nyala'aghi sètan. Jhâ' sètan ampon ètalè'è. Dhâddhi, empèyan bân ghulâ mon terro onènga, nga' apa engko' aslina? Jhubâ'na engko' bân bhâghussa engko' nga' apa? Iyâ, Ramadan nèka. Mon Ramadan pagghun, iyâ berarti bânnè sètan. Empèyan dhibi' dhâddhi sètan. Dhâddhi, kok bisa selamat dâri sètan, nèka kodhu serrèng enga' matè. Karena mon enga' matè napa? Nur maso'. "Idza dakhalan nur al-qalba infataha wansyaroha." Dhâbuna Kanjeng Nabi, mon nur maso' ka atè, atè bhâkal futuh. Futuh, terus tenang. Insyirah nèka padâ bân itmi'nan, nyaman. Dhâddhi ketika nur maso' ka atè, atè bhâkal futuh, bân bhâkal tenang. Napa abâ' sè terjadi? Tenang. Qalu, "Hal lidzalika min alama ya Rasulullah?" Ponapa bâdâ tandhâna Kanjeng Nabi, nur nèka maso' ka atè? Qala, "Na'am, bâdâ. Tello'an tandhâna." Ponapa'an Kanjeng Nabi? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "At-tajafi an daril ghurur." Ah, yang pertama nèka pon ruwet, pon. Kodhu ajâgâ jarak atè bân dhunnya. Pertama bhâi pon ruwet. Atè nèka kodhu ajâgâ jarak bân dhunnya. Sè nomer dua, "Wal inabatu ila daril khulud." Abâli ka akhèrat, otomatis. Mon pon atè nèka ta' aèssè dhunnya, otomatis abâli ka akhèrat. Karena atè nèka pastè aèssè. Hati nèka ndak mungkin kosong. Ketika hati kita berisi akhirat, dunia akan hilang. Ketika hati kita berisi dunia, akhirat akan hilang. Bâdâ èssèna terros atè nèka. Lah, mon pon bisa ajâgâ dâri, ajarak dâri dhunnya atè, mestè aèssè akhèrat. Lamon pon èssè akhèrat, pasti sè nomer tello' tandhâna wal isti'dadu lima ba'dal maut, selalu mèkkèr sango, "Engko' mon matè apa ya sè èghibâ ya? Engko' mon matè apa sè èghibâ?" Lah nèka neng ponapa? Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Aktsiru min dzikri hadimil ladzat." Bâ'na kodhu serrèng enga' bhârâng sè menghancurkan kenikmatan, napa? Matè. "Fa innahu yudzakkirukumul akhirah," karena enga' matè rè bisa maenga' ka akhèrat. Nah, nèka maksudnya, "Miftahu dzalika dzikrul maut." Dhâddhi enga' matè nèka mamaso' nor ka atè, sehingga atè futuh. Mon pon atè futuh, empon pon iyâ jhâ' ècacaèn, èbâlâin bhâghus, ècacaè bhâghus, ghâmpang atoro'. Futuh. Ajhâr ghâmpang paham, ngafallaghi ghâmpang paham. Nèka futuh, ngghi. Futuh. Terros itmi'nan polè. "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Dhâddhi, "Idza dakhalan nur al-qalba infataha wa insyaraha." Insyaraha nèka itmi'nan. Jembhâr atè, tennang atè. Tennang atè dhâbuna Allah, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Kodhu enga' ka Allah, ngghi. Kodhu enga' ka Allah. Bân neng kanto Ghustè Allah, "Ala, enga'a bâ'na, bidzikrillahi," hanya dengan ingat kepada Allah. Tatmainnu, bisa tenang, al-qulubu, bânnya'-bânnya' atè. Karena kanto huruf jir sabâ' è adâ'. Seharusnya, "Ala tatmainnul qulubu bidzikrillah." Sènga', ya, atè rè bisa tenang mon enga' Allah. Ternyata ta'alluq huruf jir ebba' kan terros sè ata'alluq ka lafat tatmainnu, èpakaadâ', lebbi èpakaadâ' daripada fi'il mudhari'an, dari muta'allaq. Nah, ketika ada sesuatu yang biasanya ditaruh di akhir, kok didahulukan, nèka dhâbuna ulama, ta'khiru ma haqquhu taqdim, atau taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidul hasroh. Berarti hanya sè bisa matennang atè hanya ketika abâ' enga' ka Allah. Wala yalta'ima, bân ta' bisa kasoson rapi, ponapa dzalika ka'dissa'. Oh, wa qawamuhu, bân dhinèng tiyangnga, otabâ wa qawamuhu, bân dhinèng intina, otabâ tiyangnga dzikrul maut, biraddil umri, panèka kalabân mabâli omor, ala yaumin, attas arè, wahidin, sè sèttong. Jhâ' abâyang odi' sampè' taon dâteng. Hidup itu, empèyan bân kaulâ mon terro tennang, noro' rumusna Nabi Muhammad. Napa rumusna Nabi Muhammad? Lagghu engko' belum tentu odi'. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Mon urusan dhunnya bân kodhu tennang. Angghep bâ'na odi' selamanya, tennang. Ta' hasil satèya mungkin lagghu engko' berhasil. Ta' hasil sè dumalem mungkin ko' tello arè ghi' sukses. Nèka urusan dhunnya. Tapè mon urusan akhèrat, "Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Bâ'na mon ngamal untuk akhèrat, bâjângaghi bâ'na lagghu matè. Wis ta' kèra cem-macem, ghi. Duh, engko' lagghu matè, wis ta' kèra mèkkèr dhunnya. Lah, mon pon orèng bâjângna saarè, kabbhi dhâmmang. Orèng andi' pèssè 100.000, nèka apa ngrasa ruwet odi'na, apa ngrasa ta' andi' pèssè, karna abâjângaghi odi' sataon aghi'. Sè ètegghu' 100.000. Bâjângna ghi' odi' sataon aghi', iyâ ta' cokop. Ruwet. Coba bâjângaghi andi' pèssè 100.000 engko', jangan-jangan ko' lagghu' la matè. Èkabelli apa 100 rè? Bâlânjhâ 30.000 marè. Roko' 15.000. Jhâjhânna ana' 10.000. 55. Ghi' karè 45. Èpadâ'emma 45 rè? Dhâddhi arassa bânnya'. Karna bâjângna engko' lagghu' matè. Mon Kanjeng Nabi bânnè lagghu'. Detik berikutnya jangan-jangan engko' tadâ' omor. Mangkana Kanjeng Nabi pernah atayammum, padahal aèng bâdâ. Kanjeng Nabi pernah atayammum, padahal aèng bâdâ. Dhâbuna sahabat, "Kanjeng Nabi, panjhennengngan ma' ta' awudu ka'dissa' bâdâ aèng?" Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Engko' ta' yakin tang omor dâpa' dâssa'." Mangkana atayammum dhuli asolat. Tennang odi'na. Makè andi' pèssè 1.000 rupiah tennang. Marè lè-mellè kabbhi, karè 1.000. Tapè engko' detik berikutnya mau mati, tennang, ghâbây apa pèssè 1.000 rè? Ghi' andi' pèssè engko'. Tapè mon bâjânganna, taon 2000 sekian, engko' kodhu andi' bisnis rèya. Taon berikutnya harus mokka' cabang, mokka' cabang, mokka' cabang. Andi' pèssè 1 juta rassa mèskèn. Jhâ' rèng rèpotta kaulâ bân bâ'na èberri'i rumus bân Kanjeng Nabi mellè tennang, ta' èangghuy, ruwet karebbhâ dhibi'. Coma rumossa Kanjeng Nabi angghuy, bân bâjângaghi odi' saarè, wa amal di akhèrat ka ka'annaka tamutu ghadan. Tennang pon odi'. Ghi tennang, Bib. Mon ternyata lagghu ghi odi'. Ta' bisa, pagghun ètabâng terro. Rumossa Kanjeng Nabi, iyâ sakalè malolo. Ta' ètarèma. Mon lagghu ghi odi' kan rèpot, Bib. Cè' rèng bân nga' jârèya, èbâlâi nabina ta' endâ'. Èbâlâi nabina ta' endâ', rèpot. Èberri' rumus nyaman ta' endâ'. Mon Kanjeng Nabi kan, "Lau tawakkaltum haqqa tawakkulikum, laruziqtum kama ruziqat thairu." Jhâ' saèng bân tawakkal ongghu, padâ tawakkal ongghu, bân bhâkal èberri' rejhekkè padâ bân mano', sobung Kanjeng Nabi. "Taghdu himasa wa taruhu bitona." Bârâmma mano'? Pagi mangkat kosong tabu'en. Bilâ sore molè, kennyang. Lagghu', moto malagghu', nèka mano'. Cuma karena abâ' ta' tawakkal. Èngghi ta' tawakkal gara-gara ta' enga' matè. Akhirnya, tamannina cè' bânnya'an. Keinginannya, amalnya, amal, angghuy hamzah nèka cita-cita, terlalu tèngghi. Nèka èlmona arifin, tapè ghi. Wong kaulâ bân sampèyan ta' arifin, ya cita-cita. Cita-cita. Mon arifin sobung. Sobung. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ma' ghi' ta' bisa ngamallaghi nèka, ya berarti ta' kèra dhâddhi arifin. Tinggal pilih nèka. Arufun paling. Aduh. Rèpot èbâli rumus ta' endâ'. Bilâ rumus manossa padâ manossana èkala'. Sampè' ka ngènjhâm-ngènjhâm è bank nèka paham. Pon mon mokka' toko. Misalla bhuto pèssè 100 juta. Jhâ' ngala' 100 juta, ngala' 150. Bo, rumus Surahman. Ngala' 150. Ma' bisa ngala' 150? Iyâ, bân sè 100 kabukka' toko. Dhâggi' rowa, kan toko rè ta' nento hasèlla. Apa langsung sukses apa enjâ'? Sèmpen ghâllu 50-ta. Misalla bulan pertama ta' sukses, bâ'en ta' rèpot ngènjhâm ka orèng sè èkabâjârâ ka bank, karna sè 50 bân ghi' ta' èangghuy. Sampè' alèm nga' ghânèka. Alèm. Ètoro' ongghu, oh, èngghi saè, saè, saè. Ètoro'. Alèm. Bhâghâr iyâ cora' kaya, oh, jârèng andi' toko, ta' jhâ-mènjhâman. Padahal sè 50 ta' èangghuy, èkabâjâr, èkabâjâr, èkabâjâr. Ta' rèpot. Alèm. Mon èberri' rumus bân Kanjeng Nabi, hidup bayangkan satu hari, jhâ' lebbi. Wah, mon pas odi' kadhi napa? Ètabâng ghi'. Pèkkèrra Kanjeng Nabi ghi' ètabâng. Sala jhâ' mola. Bhâsa alossa kan nga' nèka. Bhâsa alossa, mon ghi' odi' kadhi napa Kanjeng Nabi? Kèng bhâsa kasarra, "Wah, èngkèn ghâllu Kanjeng Nabi. Mon lagghu odi', jhâ' sampèyan ta' kèra makanè ghulâ." Nga' ghânèka. La ilaha illallah. Rèpot, ghi. Rèpot. Harus. Tapè nga' nèka nèka mon èlakonè, pas orèng alako nga' nèka kabbhi, dhunnya ta' kèra ajhâlân. Mangkana kodhu bâdâ. Sè mèkkèrè dhunnya bâdâ. Kodhu bâdâ. Ta' kèra bâdâ, oh, odi' è masjid kabbhi orèng. Mangkana kaulâ kagum sareng Ibnu Athaillah nèka luar biasa. Sampè' Imam Nawawi mon mojhi hikam nèka, "Lau jazat qira'atu ghairil Qur'an fis shalah, lakanal hikam Ibnu Athaillah aslah lidzalik." Dhâbuna Imam Nawawi, jhâ' sakènga neng è bhâjâng ollè maca salaèn Al-Qur'an, maka hikam pantes èbâca è bhâjâng. Sakèng hebatta. Hikam nèka dhâbuna nèka, "Al-man'u ainul atha." Bâ'en ta' èberri', berarti bâ'en jârèya èberri'. Kaulâ bân sampèyan ta' èpakasyaf. Kan orèng kadhâng terro kasyaf, ah. Bânnè terro semma' ka Allah, terro nebbhâghâ orèng. Bâ'en lakona rèya, bâ'en sè nyèhèr rèya. Terro kasyaf, kan? Orèng terro dhâddhi dhukon. Cita-citana orèng terro dhâddhi dhukon, bânnè semma' ka Allah. Mangkana bân Allah kadhâng ta' èpakasyaf, karna mon èpakasyaf bâbâjâ, ghi. Pas onèng, misalnya èpakasyaf tentang neraka. Bo, ta' kèra bâdâ orèng ajâgâ toko. Wis ta' kèra orèng bâdâ dhâddhi carèk, dhâddhi apel, ta' kèra bâdâ, ya. Mesti la neng masjid terros, ghi. Neng masjid. Bilâ mon neng masjid terros, akhirnya kabbhi ta' kèra ajhâlân. Perekonomian ta' kèra ajhâlân. Sè ajâgâ Indomaret tadâ', sè ajhuwâlâ è pasar tadâ', sè ajhâi'â kalambhi tadâ', sè nanemma padi tadâ'. Akhirnya ulamana abângkang ta' ngakan, matè. Tadâ' sè ajhâi'â. Tadâ' sè nanemma padi. Mangkana bân Allah èpabâdâ orèng lebur dhunnya. Ghi' ta' onèng, tapè napa ghâbây prodipna naraka, napa, wallahu a'lam. Can sè pano. Engko' rè paghi' mon matè nyaman, can santrèn Kè Said, mon matè engko' nyaman. Dhâddhi bilâ apoy ro matè, ya. Apoy naraka ro para' matè engko', yèn ta' laghi rabâk polè. Dhâddhi parodiban. La ilaha illallah. Dhâddhi orèng bisa enga' matè terros, sehingga nyebbhâbbhâghi abâ' selalu iftiqar ka Allah, nèka kodhu biraddil umri ala yaumin wahid. Apa ngrasa omor ghun karè saarè. Misalnya lagghu' odi', ta' apa-apa, tawakkal ka Allah. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh," nèka dhâbuna Allah, ta' kèra lècèk. Sapa bhâi sè tawakkal ka Allah, pastè ècokobhi. Mon biyân ta' parcajâ ka Allah, ghi musyrek. Singkat, ghi, tanya'aghi ka orèng sè omor 60 samangkèn, mon ngoca', "Engko' cora' ri'-bâri'in sè rembi', ma' sedih la temmo omor 60." Lah, mon pon apèkkèr ka bâkto, ternyata orèng kabbhi, tangghâ-tatangghâ kabbhi, tang mbah-embah kabbhi, lambâ' iyâ pernah bâji', pernah towa, andi' ana', andi' kompoy, matè. Berarti engko' iyâ bhâkal matè. Lah, mon pon serrèng mèkkèr-mèkkèr nga' nèka, buru bisa abâ'na, jangan-jangan engko' lagghu' matè. Sènga' engko' lagghu' matè. Mangkana Sayyidina Umar ketika mèreng, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ketika padâ omor nyamana sèra-sèra, Sayyidina Umar akowak, "Allah, Allah," dhâddhi. Sahabat, "Sayyidina Umar, aponapa panjhennengngan wak-wakan? Cè' rèng bânnè bhâlâna panjhennengngan, bânnè sèrana panjhennengngan sè sobung omor." Dhâbuna Sayyidina Umar, "Iyâ, saya'ti yaumun yuqalu fihi mata Umar." Bhâkal dâteng arè, neng arè jârèya engko' sè èomommaghi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Umar bin Khattab tadâ' omor." Ghi karna pon raddil umri ila yaumin wahid, padâ bân kaulâ bân biyân, kaulâ lagghu' padâ. Bhâkal dâteng, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ampon sobung omor, Sodik bin Ali, dâpa' mèntong sèttong bhâkal dâpa' kabbhi nèka. Jhâ' patè ka atè, tapè. Oh, ta' alako dâgghi', Mbak. Ta' nèmbhâng ajâm, Mi', ruwet, Mi'. Wa babu tafakkuri, dhinèng bâng-labângnga mèkkèr, bisa serrèng kèr-mèkkèr nga' ghânèka al-faraghu panèka kosong. Kosong è kanto maksudda al-istighna'u billah an ghairih. Sè maksod kosong è kanto ta' bhuto ka salaènna Allah, coma bhuto ka Allah. Ketika pon kosong, artèna ghun karè Allah è atèna, nèka buru bisa serrèng kèr-mèkkèr, sènga' engko' lagghu' matè, sènga' engko' dâgghi' matè. Wa sababul faraghi, bân dhinèng sabâb kosong, az-zuhdu panèka zuhud. Orèng bisa ta' patè bhuto ka salaènna Allah, coma bhuto ka Allah. Nèka kodhu zuhud ghâllu. Napa zuhud? Zuhud nèka ta' endâ' ka bhârâng lebbi, bânnè ka bhârâng haram, lho. Bâdâ wara', bâdâ zuhud. Wara' nèka napa? Ta' endâ' ka bhârâng subhat, ta' endâ' ka bhârâng haram. Nèka wara' nyamana. È attas wara' zuhud. Zuhud nèka napa? Ta' endâ' ka lebbi. Torè pas tèngghu mangkèn ATM sanapa'an ghânèka. Pas sènèromanna sanapa'an ghânèka. Makanya zuhud itu yang paling hebat è saat abâ'na andi'. Nèka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka zuhud è saat beliau andi'. "Wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tukhrajid dunya anil adami." Jhâ' ngoca' Kanjeng Nabi nyarè dhunnya, jhâ' rèng dhunnya rè ta' kèra èpabâdâ bân Allah kecuali karena Nabi Muhammad. Mangkana èkoca', "Wa akkadat zuhdahu fiha daruratuhu." Dan menguatkan kezuhudan Nabi di saat Nabi butuh. Napa? Nabi nèka andi' tapè zuhud. Mangkana Allah pernah, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Arada alayya Rabbi batha'a Makkata dhahaban." Nah, Ghustè Allah pernah matabâr ka engko' tana Batha Mekka èpadhâddhiyâ emmas. Faqala, "La ya Rabbi, ampon ya Allah, ampon. Bhunten, dhân kaulâ ta' nyarè ka'dinto. Walakin aju'u yauman wa asyba'u yauman." Dhân kaulâ terro kennyang saarè, lapar saarè, kennyang saarè, lapar saarè. Anapa? "Li'anni idza ju'tu," mon dhân kaulâ lapar, "tadarra'tu ilaika," dhân abdhina bisa tadarru' ka ajunan. Rassa bhuto ka ajunan mèlè ta' èlang, mangkana kodhu ta' nyaman. Orèng mon nyaman kan ta' arassa bhuto. Mangkana sampèyan alhamdulillah ta' èpanyaman. Kadhâng sè èkaroka tadâ' nyarè ceng-buceng, ya alhamdulillah, ya. Karena rassa bhutona mèlè ta' èlang. Kecuali sampèyan pon bisa rassa bhutona ta' èlang, kaya silahkan. Pagghun abâ' arassa ta' andi' pa-apa. Padâ bân Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman meskipun raja, kaya raya, nèka bân arè nyarè rèng mèskèn ya jhâ' kadhâ'âr. Tako' rassa bhutona ka Allah èlang. Bilâ ta' mangghi molar, bilâ ta' mangghi rèng miskin molar. Bilâ mangghi pas adhâ'âr wâduwân pas adhâbu, "Miskinun yujalisu miskinan." Padâ miskinna apolong ngakan, yu. Sè orèng sè ajhâk adhâ'âr miskin ka dhunnya, sè Nabi Sulaiman maksodda, "Engko' miskin ka rahmatta Allah, engko' miskin ka partolonganna Allah, engko' miskin ka hidayana Allah." Dhâddhi, "Miskinun yujalisu miskinan." Satèya padâ miskinna toju' ngakana bhâreng. Sangkèng tako'en dhunnya nèka ngobâ atèna beliau untuk ta' bhuto ka Allah. Dhâddhi kaya nèka bâdâ èlmona, ya miskin bâdâ èlmona. Dhâbuna Kè Maimun Zubair, ghi, dhâbuna ghuru kaulâ. Orèng miskin ghi kodhu wali, saharussa. Karena tadâ' sè èpèkkèr, kan? Apa èpèkkèra? Jhâ' miskin, mèkkèra pèssè ta' andi' pèssè. Mèkkèra pangkat ta' kèra èabâs orèng, jhâ' rèng miskin nèka bilâ èondhâng, sè ngondhâng nèka hadir ya ta' arapa, ta' hadir ta' apa-apa, ta' penting. Nèka rèng miskin. Ma' bâdâ orèng miskin ta' wali, dhâbuna Kè Maimun. Ma' bâdâ orèng miskin ta' wali, ajiyâ berarti al-azab qoblal azab. Èsèksa sabellunna maso' naraka la èsèksa kadâ'. Apa sèksana? Aropa miskin. Sè la miskin mèttong dhunnyana orèng. Macè' nyaman ro ya andi' toko tello'an. Èbitong, kadhâng ngala' kalkulator. Coba, coba bitong, bârâmpa? Mon sèttong lè-ollèyan tello', wah, jadi bisa 7 juta. Mon tello'an tokona, 21 juta. Padahal bânnè pèssèna dhibi'. Tapè marè ngètong, sossa polè, engko' rè sè èkabelli nasè' lagghu' apa. Iyâ, ro, anu, ghi napa? Al-azab qoblal azab. Sebelum èsèksa naraka, èsèksa kadâ'. Mèkkèrè pèssè. Seharusnya orèng miskin nèka kaya. Karena Kanjeng Nabi miskin, napa, orèng miskin nèka wali. Kanjeng Nabi miskin, mèlè miskin, wali. Sahabat sè miskin, tadâ' sè ta' wali. Wali kabbhi. Abdurrahman bin Auf dâri miskin sampè' kaya, wali terros. Miskin awalla ta' andi' pa-napa, sampè' pernah bâdâ acara keluarga Abdurrahman bin Auf nèka ta' awalimah. Bân Kanjeng Nabi pakon, "Aulim walau bisyatin." Abdurrahman bin Auf mara awalimah bân meskipun nyambelli embi' sèttong. Sakèng ta' andi'na. Tapè ghi alako ghi jhâ' rèng parèntana Allah nyarè pèssè, ghi adhâghâng makkona ajhuwâl onta, ajhuwâl dâri embi', ajhuwâl embi' sampè' ka onta. Tanya'aghi bân rèng-orèng, "Pan ma' cepet soghi?" Iyâ ta' tao. Pokokna ko' intina ko' mon awal juwâl rè ta' endâ' otangan, ko' ta' endâ'. Di Abdurrahman bin Auf nèka suksesnya gara-gara mon awal juwâl ta' endâ' otangan. Sè nabâr orèng bârâmpa, èbâghi. Jangankan ontong, bâli' modal nèka èbâghi pon Abdurrahman bin Auf, karena ta' endâ' mèkkèr dhunnya. Padâ Imam Bukhari, Imam Bukhari nèka mon awal juwâl, ètabâr sanapa èbâghi. Misalnya juwâl ajâm, umpama juwâl ajâm, sè mellè ajâm 50.000 misalnya, ètabâr 40, èbâghi bân Imam Bukhari. Sèngko' sè bhuto pèssè, ta' bhuto ajâm. Ketika ajâm ko' paju, kan ko' la andi' pèssè. Ta' osa mèkkèr engko' sabbhân modal 50.000, ta' osa. Karena jâ mengotori pikiran, dhâbuna Imam Bukhari. Engko' ango'-enga'a qala Rasulullah, qala Rasul, ango'-enga' jârèya daripada enga', "Bârâmma yâ? Sè mellè 50.000, sè makanè 3 taon." Mellè 50.000, sè makanè 3 taon, ngabi' bârâmpa bu'un, ghi' mèkkèr bu'u. Adhu, engko' sè mellè bu'u, mon enga', entar ka sellèp dissa' tadâ', entar kattongnga, mèkkèr sellèp. Adhu, pernah engko' mellè bu'u, bensin tadâ', matè sepèda, mèkkèr sepèda motor, terros mèkkèr. Kuya' ma' èjuwâl pas paju 40.000, ghâgghârâ atèna bân pèkkèranna nèka èssè sellèp, sè lesso sè makanè, sè mangkat nyarè bu'u, sè sepèdana matè, adâ' qala Rasulullah na èlang, qala Rasulullah na èlang. Imam Bukhari ta' sokan. Sampèyan, mana kuat? Tapè sè penting abâ' onèng, cara pèkkèrra para wali ghi' nga' nèka. Cara hidupnya, cara muamalana orèng wali bân Allah ghi' nga' nèka. Abâ' bisa ta' bisa, iyâ pokokna ngajhi ghâllu. Ma' pola ghu'-lagghu' bisa, jhâreng aghâma nèka liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Aghâma nèka untuk sèra bhâi sè selalu andi' harapan. Sè penting jhâ' pegghâ' pangarep. Intina ghânèka ghâllu. Karena sè pegghâ' pangarep nèka coma rèng kafir. Sè pegghâ' pangarep nèka sèpatta rèng kafir, sèpatta rèng Islam ta' ollè pegghâ' pangarep ka Allah. Engko' sè ta' bisa pola lagghu' bisa, lagghu' ta' bisa pola sè dumalem bisa. Papadâ bân sampèyan semangat nyarè pèssè. Satèya ta' sukses, pola lagghu' sukses. Lagghu' ta' sukses, pola sè dumalem sukses, padâ nga' ghânèka. Engko' sè ta' bisa bhâjâng malem, pola lagghu' bisa. Engko' sè ta' bisa atobhât ongghu, pola lagghu' bisa. Engko' sè ghi' ta' kowat powasa, pola lagghu' bisa. Terros nga' ghânèka. Dhâddhi kodhu napa? Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Wa imaduz zuhdi, dhinèng tiyangnga zuhud, at-taqwa panèka taqwa. Wa sanamut taqwa bân dhinèng intina taqwa, al-khaufu panèka rasa tako' ka Allah. Karna taqwa nèka dhâbuna Syekhina Muhammad Najib Maimun, taqwa jiyâ intina ijtinabul manhiyat. Ngghi. Taqwa jiyâ intina apa? Ijtinabul manhiyat. Meskipun ulama adhâbu apa taqwa? Ngalakonè sè èparènta, imtitsalul ma'murat. Sè nomer duwâ', taqwa jiyâ ajhâuwin ma'siyat. Tapè intina dhâbuna ghuru kaulâ, intina taqwa jiyâ ajhâuwi ma'siyat. Karna orèng mon ghi' ta' ajhâuwi ma'siyat meskipun to'at, selalu anu, akorang malolo. Ghânjhârânna akorang malolo, dârâjhâddhâ akorang malolo, akorang terros. Ibadah sèrèt ollè ghânjhârân 100 misalla. Ma'siyat karè 50 polè. Ma'siyat polè minus 50, ibadah polè ollè 100. Ma'siyat polè terros minus, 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 minus. Mangkana sanamut taqwa al-khauf, tako' ka Allah. Tako' bânnè tako' Allah padâ bân polisi, enten, kèng tako' èsèksa, tako' amal ta' ètarèma, ghi. Wa zimamul khaufi bân dhinèng kendalina khauf, sè bisa ngendaliaghi khauf nèka, sopajâ cekka' ayatè, al-yaqinu panèka yakin. Yakin jâ' Allah Maha Bisa, yakin Allah Maha Kowasa, yakin Allah Maha Sadhâjâna. Wa nidhamul yaqini bân dhinèng susunna yakin al-khalwatu. Orèng bisa nyoson kayakinan kalabân teppa', al-khalwatu panèka nyeppè, wal ju'u bân lapar. Nyeppè, mon dhâbuna Syekh Said Ramadan, nyeppè rèya khalwat rèya padâ bân obat. Ta' ollè lebbi bâtes, karna orèng mon ngènom obat lebbi bâtes, overdosis, jâdâp. Akhèrra mon andi' èlmo ta' molang, andi' kaluwarga ta' mèkkèr kaluwargana. Jâdâp. Ambillah khalwah itu seperti kamu meminum obat. Artinya ketika atè la lebura ka dhunnya, dhuli khalwah. Ketika atè la lebura ka dhunnya, dhuli obatèn. Obatè al-khalwah bân lapar. Jhâ' khalwah terros. Nah, Kanjeng Nabi pernah duka. Bâdâ sahabat asmana Abdullah. Abdullah. Ya Allah. Abdullah bin Sir, ponapa bin Mas'ud, bânnè Abdullah bin Mas'ud sè pastè ghi. Bâdâ sahabat asmana Abdullah, kènto mon malem ta' asarèn abhâjâng. Mon sèyang apowasa, binèna ta' èna-karèna. Èpèrèng bân Kanjeng Nabi. Akhèrra Kanjeng Nabi makon, "Olok, olok, Abdullah jiyâ olok, Abdullah olok." Parèksanè bân Kanjeng Nabi. "Abdullah, engko' ngèdhing kabhâr bâ'na jhân nga' rèya, nga' rèya, apowasa terros malem ta' tèdung." Èngghi Kanjeng Nabi. Terros Kanjeng Nabi duka. "Inna li nafsika alaika haqqa, wa li zaujika alaika haqqa." Terros bân Kanjeng Nabi duka. Bâ'na jiyâ bhâdhânna andi' hak, kodhu ngakan. Matana bâ'na andi' hak, kodhu tèdung. Binèna bâ'na andi' hak, kodhu kompolèn. Bâ'na tao, sapa palèng tao ka Allah? Bânnè bâ'na, engko'. "Inna a'lamakum wa atqakum billahi ana." Palèng tako' ka Allah, palèng kennal ka Allah, engko', bânnè bâ'na. "Walakin atazawwaju." Tapè engko' iyâ abinè, akompolèn, engko' andi' ana'. "Wa asumu wa uftir." Engko' kadhâng apowasa, kadhâng enjâ'. Engko' kadhâng tèdung malem, kadhâng enjâ'. Karna engko' tao Allah jiyâ senneng ketika abâ' nèka ngalakonè tugas-tugas abâ'. Ketika abâ' èpassraè bhâdhân, ya tugassa bhâdhân bârâmma, kodhu pasèhat mèlè ibadah. Èpassraè binè, ya kodhu bhâghus, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," jhâ' ngala' karep dhibi'. Meskipun kadhâng ta' terro jhâ' kandhâna bân binè, jhâ' rèng mon bân binè nèka kandhâna ta' penting. Palèng dâlem 10 taon pentingnga sakalèyan. Rèng serrèngnga palèng mau beli baju mana yang lebih bagus? Yang merah apa yang hijau? Kadhâng abâ' ta' ajâwâb yang hijau. Tapi kayaknya bagusan yang merah. Atanya, bilâ beri masukan. Kan tadâ' sè penting. Nanti buka apa ya yang enak? Can abâ' nyaman kabbhi. Apa yang enak? Iya terserah. Bukan terserah. Ajâwâb terserah salah. Tapè mon abâ' menentukan, engko' dhâggi' terro ka nasè', terro ka kowa maronggi bân jhuko' gherreng bân cèngè. Oh, tapi dia ndak pengen itu, pengen yang ini, ini, ini. Can sè binè' terro ikan bakar, tapè atanya ka engko'. Engko' ajâwâb terserah, kalèro, èangghep ta' ngargain. Bilâ abâ' menentukan, ta' cocok bân karebbhâ abâ'na. Tadâ' sè penting. Dhâddhi abâ' sabbhâr, Makè ta' terro akandhâ', jhâ' kandhâ'ân. Makè ta' terro aghâjâ', jhâ' aghâjâ'. Karna kèngèng parènta Allah, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Terros Kanjeng Nabi ka sahabat Jabir, ketika sahabat Jabir ngabin randhâ, napa jawaban Kanjeng Nabi? "Halla bikron ya Jabir." Bân mon akabin, coba jhâ' nyarè sè randhâ, nyarè sè paraban. "Tula'ibuka wa tula'ibuha." Karna mon paraban dhâ bisa aghâjâ', bân bisa aghâjâ' bân jârèya, bân binèna, binèna bân bisa aghâjâ'. Berarti orèng lakè binè kodhu serrèng aghâjâ'. Karena ternyata tujuannya Nabi, anapa Kanjeng Nabi ma' mengarahkan sahabat Jabir nèka ngabin paraban, mellè padâ aghâjâ'. Berarti mon aghâjâ' ya ta' penting. Mon pon Nabi abâlâ marèngè onèng bahwa hubungan abâ' bân rèng binè' kodhu aghâjâ', jhâ' nyambi sè penting, ma' ampèyan abhâsa serius ka rèng binè' pastè atokar. Pastè. Ayo ra, coba abhâjâng malem. Ayo ra. Mon ta' pas ngoca', Bu. Embiyan ghun abhâjâng malem sakalèyan mon jhâk-ngajhâk. Tokar, bilâ jhâk serius tokar. Coba ra pobu kodhung, Rè'. Kaulâ dinah ra, jhâ' rèng bân padâ ghi' ta' abhâjâng. Mala bâ' jhubâ'na abâ' sè bukka' kabbhi. Bân nyorong kodhina bi'-dhibi' sè bâng paghi', è akhèrat bi'-dhibi' sè bâng. Yâ jhâk bhâghus atokar. Karna rèng binè' nèka kodhu ajhâk. Ghâjâ, acaca sè ta' penting. Mon nyaca sè penting, pastè tokar. Ta' tokar palèng sèbu sèttong. Mon nyajhâk acaca sè serius. Dhâddhi pon rèng binè'. Dhâddhi, yâ, kodhu khalwah mangkana. Khalwah, bilâ pon dhâddhi abâ' rèpot. Manossa lakar dibuat untuk bhuto ka Allah terros. Empon sè fasik, sè makafir, sè Islam, sè soleh, sè alim, sè budhu. Èghâbây bhuto terros bân Allah. Orèng wali nèka terro neng bân Allah terros. Tapè bân Allah èberri' kawâjibhân-kawâjibhân, raso binè, ana' akhèr apolong bân binè. Bilâ apolong bân binè, soro aghâjâ' bân Rasulullah. Padahal abâ' ta' terro aghâjâ', akhèr maksa aghâjâ'. Bilâ aghâjâ' terlalu asik, akhèr lebur dhunnya. Lebur pon jhâ' rèng èajhâk bisnis. Ayo nanti Ramadan jual apa? Ramadan ajual apa dhâggi'? Korma. Èajhâk bisnis. Akhèr abâ' mèkkèr dhunnya kèya. Bilâ pon mèkkèr dhunnya, mangkana bhuto khalwat. Ta' bisa orèng mon ta' khalwat. Meskipun saarè 10 mennit, saarè 5 mennit, kodhu khalwat. Karna nèka sè bisa mabâli abâ' enga' ka Allah polè. Tapè khalwat terros, iyâ jadab. Bilâ ta' khalwat bhâbhâjâ, karna abâ' pas nyaman dengan dunia, akhalwat, abâ' bisa nèngghâllaghi kawâjibhân sè èwâjibhâghi Allah. Ketika jadab, andi' binè ètorot, andi' ana' ètorot, rèpot kabbhi. Dhâddhi salalu bhuto ka Allah. Sè khalwat mènta jâgâ ka Allah, mellè ta' terlalu jadab. Sè ta' khalwat mènta ka Allah jhâ' lebur ka dhunnya. Terros èpapangrasa bhuto. Ta' bisa, bhuto terros. Wa tamamuha bân dhinèng sampornana. Al-khalwal al-jahdu panèka usaha, was sabru bân sabbhâr. Ta' bisa orèng kellar lapar, ta' bisa orèng kellar akhalwat. Jhâ' otang bânnya' ma' mèkkèrna khalwat. Apa mon khalwat pas otang lonas? Mon khalwat, mon nyebbhut Allah terros pas otang lonas. Nah, nèka pèkkèrna pagghun. Mangkana untuk bisa khalwat bân lapar, iyâ kodhu usaha keras bân sabbhâr. Iyâ engko' kodhu bâdâ bâkto bân Allah sè murni, iyâ engko' bâdâ bân dhunnya karna èparènta Allah. Tapè kodhu sabbhâr. Mangkana Al-Qur'an, "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri." Sobung ayat "Wa tawasau bis syukri", sobung. Orèng bhâghus è roma sè salèng maènga' kabhâghusân bân salèng maènga' kasabbhârân. Berarti è dhunnya nèka bânnya' sè bhuto èpaènga' ngalakonè bhâghus, bânnya' sè bhuto èpaènga', berarti bânnya' ta' nyaman è dhunnya. Mangkana bân Ghustè Allah èpakon salèng awasiat, salèng, mon jhâ' sakènga, "Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis syukri." Ampon, orèng Islam nyaman kabbhi. Karna pèra' tugassa ketika bâ'na nyaman, jhâ' loppaè dhâri Allah. Èsoro, ternyata ayat kodhu salèng awasiat kalabân kasabbhârân. Berarti bânnya'an nyamanna bhunten? Bânnya'an ta' nyamanna. Makè ghulâ tamoy acurhat-curhat, èlem atè. Adhu, engko' andi' masalah kèya, ma' entar ka engko'. Pon ma' entar ka engko', ma' entar ka Allah. Engko' rè sè curhatan bân masalah bânnya' kèya, possa' kèya. Sè la abâ' masalah bânnya' kèya, ca'na ghulâ ebbâng kadhi napa bhâi, rumah mau disita. Iyâ sè andi' otang bâ'en sè ècita aroman bâ'en ko' ma' èajhâk mèkkèr. Ghi' mènta du'a ma' mandhâr salameddhâ. Sè anikmati pèssèna bâ'ân bâkto bâdâ engko' ta' èbis-cabis pa-apa, bilâ tadâ' acabis. Terro du'aaghi mandhâr salameddhâ. Cabisna ghun saghâmè' èbu. Saghâmè' èbu mènta salamet. 50 èbu mènta salamet. La ilaha illallah. Rèpot terros dhunnya nèka rèpot. Wa tariquha, bân dhinèng jhâlânna al-juhdu was-sabru. As-sidqu panèka tegghu, kowat iman. Orèng bisa sabbhâr, bisa usaha ongghu, nèka sidqu ghâllu, kodhu jujur, tapè kowat iman. Ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin. Siddiqin napa ca'èpon? Ca'èpon ulama, siddiqin orèng sè cè' kowat dâlem iman. Dhâddhi as-sidqu nèka tegghu iman. È sa'at abâ' èuji iman, bân Allah pagghun èpamarè. Ta' kèra Allah aberri' ujian terros tadâ' solusina, ta' kèra. Setiap Allah menurunkan sesuatu, pasti ada kebalikannya. Allah menurunkan ujian, pasti bâdâ nyamanna. Allah menurunkan sakit, pasti ada sembuhnya. Pokoknya ghânèka terros. Allah menurunkan, Allah kadang marah, ya Allah berarti kadang juga merahmati, kadang juga senang. Nah, ghânèka terros. È sa'at abâ' ta' nyaman, oh, tenang. Inna ma'al usri yusra. Fa inna ma'al usri yusra. Ta' nyaman, ya marèna bhâkal nyaman. Patennang. È sa'at nyaman, ta' enga', oh, berarti marèna bhâkal ta' nyaman. Ya siap. Terros selama odi' nèka nyaman, ta' nyaman, nyaman, ta' nyaman. Ta' bisa, odi' nyaman terros ta' bisa. Dhâddhi mon bâdâ orèng adu'a, "Ya Allah, abdhina pon ta' kowat, ya Allah, panyamannaghi, pamarèyaghi," nèka padâ bân mènta, "Ya Allah, pamatèyaghi abdhina samangkèn." Padâ. Karna omor nyabâ nèka sapaket, nyabâ rejekkè ujian nèka sapaket. Dhâddhi selama anyabâ pastè bâdâ rejekkèna, pastè bâdâ ujian. Mon mènta ujianna marè, padâ bân mènta matè. Mangkana jhâ' mènta ujian marè. Mènta bisa keluar dari ujian kalabân jhâlânna Allah. È sa'at èuji, èpakellar bân Allah. Ngen napso nèka penting. Dhâbuna Syekh Said Ramadan, bâ'na jhâ' pernah mènta napsona èpatadâ', ella. Mon bâ'na napsona èpatadâ', bâ'na tadâ' nilai ngalakonè ibadah. Tadâ' nilai, jhâ' ta' berrâ'. Tidak ada nilainya. Kenapa orang yang baik nèka derajatnya bisa makala malaikat? Dhâbuna ulama. Kenapa? Nga' Sayyidina Abu Bakar nèka ulama Ahlus Sunnah sepakat. Selain malaikat-malaikat sè senior, nga' Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, nèka derajatnya kala ka Sayyidina Abu Bakar. Kenapa? Karena malaikat è sa'at nyembhâ Allah itu tidak punya tantangan dia. Tadâ' lesso, tadâ' lapar, tadâ' ngantok, tadâ' kè' tabu', tadâ' tandhi' pèssè, tadâ'. Nyembhâ terros nyaman. Tapè Sayyidina Abu Bakar kelaparan, pagghun nyembhâ. Kondisi ta' nyaman, pagghun nyembhâ. Èghighiri rajhi, pagghun nyembhâ. Dhâddhi, gara-gara bâdâna napso, mon èara'aghi ka arah sè teppa', abâ' nèka justru bisa napa? Mengungguli malaikat. Ma' bisa bâ'na bânnya' sè èkabhuto, bânnya' sè èkaterro. Ma' bisa bâ'na pagghun nyembhâ ka engko'. Mangkana Sayyidina Abu Bakar nèka, "Ma fadala Abu Bakrin bi kasratis siyam walal qiyam." Abu Bakar rè bânnè kèng polana bânnya'an powasana bân bâ'na sè laèn, enjâ'. Bânnya'an bhâjângnga, enjâ'. Kadhâng bânnya'an sè laèn. Bhâjângnga bânnya'an sè laèn, powasana bânnya'an sè laèn. Tapè Sayyidina Abu Bakar nèka, "Walakin binurin qadhafahullahu fi qalbi." Otabâ waqara fi qalbi. Karna Sayyidina Abu Bakar nèka neng è atèna pon èssèna nor Allah, kabbhi Allah, bâdâ apa ya pagghun Allah, pagghun bâlina ka Allah. Sa'at èuji ya Allah. Sa'at èparèngè Allah. Allah terros, sabbhâr pon. Dan nèka intina, wa dalilus sidqi, bân dhinèng tandhâna sidik, tegghuna iman, al-ilmu, panèka èlmo. Mangkana hadis pertama ghellâ' bab thalabul ilmi faridah. Karena ternyata yang dibutuhkan dari ghellâ' runtutan segalana dari iftiqar wal ittirar, nèka dasar utamanya pagghun èlmo. Dhâddhi madarul kulli al-ilmu, semua nèka butuh ilmu. Mangkana al-adab fauqal ilmi. Bânnè al-adab afdalu minal ilmi, enten. Adab jiyâ è attasna èlmo. Cuma kadhâng èartè'èn adab itu lebih utama dari ilmu. Dimma ulama sè adhâbu afdalu minal ilmi? Tadâ'. Sè bâdâ di atas, artèna adab rowa kodhu èdhâsarèn. Padâ bân Kanjeng Nabi, "Bu'itstu لأتمم مكارم الأخلاق." Engko' èutus untuk nyampornaaghi akhlak. Mon bahasa nyampornaaghi, berarti bâdâ sabellunna sè pon dhâddhina, bhunten? Bâdâ. Na' ghulâ ngoca'a, "Engko' nyampornaaghina roma." Berarti romana ghulâ pon marè èbângon, kèng ghârâ' ghi' ta' samporna. Kodhu pasamporna. Tapè mon ghi' tana, tadâ' dhâsarra, tadâ' napana, ta' kèra ghulâ ngoca' engko' nyampornaaghina roma, ta' kèra. Engko' abângona roma. Dhâddhi, "بعثت لأتمم مكارم الأخلاق." Engko' èutus untuk nyampornaaghi akhlak. Artèna, atas dhâsar èlmo engko' nyampornaaghi akhlak. Nèka sè èkoca' al-adab è attassa èlmo, فوق العلم. Adab jârèya bisa teppa' mon èdhâsarè èlmo. Adab jârèya è attasna èlmo. Conto, orèng aghellâ', التبسم صدقة. Orèng mon ta' bisa sedekah, ta' andi' pèssè, otabâ sampèyan teppa'na cerrè', teppa'na èman, aghellâ', ghellâ', bâdâ orèng aghellâ'. Sedekah. Senyum nèka sedekah. Yâ mon aghellâ' malolo ghilâ. Berapa ghellâ', ghellâ' ghilâ. Senyum itu sedekah. Mangkèn kaulâ atanya, mon sè senyum nèka pelacur, sedekah napa-napa? Nèka nampa' bahwa adab itu, senyum ini kan termasuk adab. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "أن تلقى أخاك بوجه طلق." Termasuk ghânjhârân ketika bâ'na atemmo bân rèng Islam laèn, mowana bâ'na masenneng èabâs, ta' ngo'-marongo'. Adab kan termasuk bagian dari adab. Tapè mon ta' èdhâsarè èlmo. Kalau yang senyum itu mengajak haram, padâ bân pelacur. Mas, pas sampèyan senyum kèya, "Wah, arè sedekah, arè." Bânnè sedekah. Bânnè sedekah. Dhâddhi, al-adab fauqal ilmi, artèna adab nèka bisa dhâddhi adab mon è attasna èlmo. Èdhâsarè, otabâ bisa dibahasakan adab itu di atas, sè penting jangan dibahasakan adab itu lebih utama daripada ilmu, karena adab tidak akan menjadi adab kecuali didasari, paham ya? Adab nèka ta' kèra dhâddhi adab kecuali èdhâsarè èlmo. Nah, mangkana kabbhi dalilus sidqi, tandhâna orèng kowat iman rè pastè ghâllu al-ilmu, kodhu ghâllu andi' èlmo. Èlmo nèka ngajhi, ngajhi nèka lesso ta' ollè pèssè. Ghâgghârâ ta' endâ' ngajhi, ta' endâ' polè. Ghi' tèghâl pon bâca pon. Ngajhi pon dhâng-kadhâng. Pokokna ka rumus Kanjeng Nabi bânnya' ta' endâ', mangkana ruwet. Ketika èbâlâi syariat Islam mangkèn arassa berrâ'. Ma' cè' berrâ'na. Arè bârin kanca kaulâ status neng Facebook, Instagram, status nga' nèka, "Ramadan, ini bulan yang mulia. Makan di bulan Ramadan tanpa udzur hukumnya haram. Maka orang yang membuka warung untuk memfasilitasi orang yang tidak berpuasa, berarti dia juga melakukan keharaman." Bâdâ sè akomen è bâbâ, "Janco', bânnya' caca." Jhâ' Allah ta' bânnya' caca, ma' bân bânnya' caca. Nèka maènga' bhârâng haram. Ghun maènga' sala. Sè akomen rèng Islam nèka ghulâ. Jhâ' sè akomen rèng kafir kan biyasa, ghi. Ghi sè rèng kafir, bhidhâ aghâma. Terserah lah. Nèka tadâ' Islam apa ngoca' janco'. Ma' ceremi bân. Jhâ' Pangèran ta' ceremi. Èjâwâb bân kanca kaulâ, è bâbâna, "Sè nyoro engko' ceremi Allah." Sè nyoro engko' ceremi Allah, karena dhâbuna Allah ketika bâdâ maksiat, abâ' kodhu nahi mungkar. "من رأى منكم منكرا," neng hadis, "فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه." Berarti engko' ceremi rè soro Allah. Mangkana ompama kaulâ suatu saat ceremi, èngghi kaulâ soro Allah berarti. Dhâddhi mumpung ta' ceremi, mènta jhâ' la nyala. Mumpung ta' patè ceremi, tako' ghu'-lagghu' ceremi. Jhâ' padâ ta' tao, bhâdhân nèka bân Allah èghibâ kamma ta' onèng. Mangkèn alos ghu'-lagghu' bisa bhâi, pateggas bisa bhâi. Otabâ jhân alos sampè' jhân èco-koco bân empèyan, èmanfaataghi bân empèyan, ta' onèng. Allahu a'lam. Babun niyati. Ai hadza babun niyati, babun niyati dhinèng ka'dinto bab niyat. La budda ta' kènèng bhunten, lil abdi kaanḍi' kabulâ'ân minan niyati dhâri niyat. Fi kulli, aniyat fi kulli harakatin è dhâlem sabbhân-sabbhân ghuli, wa sukunin bân neng-enneng. Fa innamal a'malu karna saongghuna Assana bânnya'-bânnya' amal. Fa innamal a'malu karna saongghuna assana bânnya'-bânnya' amal binniyati panèka tettep kalabân bânnya'-bânnya' niyat. Nèka ca'èpon Imam Syafi'i. Wa likulli imri'in bân panèka tettep kaanḍi' sabbhân-sabbhân orèng, ma dhinèng ponapa bisaos nawa sè aniyat pasèra imri'in. Jadi, amal itu bisa sah ketika ada niat. Nèka pendapat Imam Syafi'i. Makana abhâjâng kodhu niat, wudu kodhu niat. Orèng misal wudu, tapè ta' niat, ya ta' ènyama'aghi wudu, meskipun runtutannya sama dengan wudu, mowa tanang, cèthak, soko, padâ. Tapè ta' niat, ta' ènyama'aghi wudu. Karena amal nèka bisa sah ketika ada niat. Mon ca'èpon madhab Maliki, napa, madhab Hanafi, ya enjâ'. Innamal a'malu, sampornana amal rè kalabân niat. Mangkana ya ta' niat ta' apa-apa, tapè ta' samporna. Dhâddhi, ta' osa dhâddhi was-was. Ghi kadhâng orèng sè was-was masalah niat, palèng bânnya'. Palèng bânnya' orèng tèbâ neng was-was nèka neng bab ibadah, bab niat. Nawaitu, wuh, neng è jeddhing, nawaitu. Kadhâng bân sabbhân abhâjâng, usolli, usolli. È pèngghir santrè kanto, ghulâ ta' nyebbhut nyaman. Solli, Allah, usolli, Allah. Pas teppa' nga' nèka tanang merrè ka alumni kanto, alumni. Èsempal è masjid. È masjid enna' rè èsempal, ukuran menakan aja. Sering, ma' èsempal lan, Bu. Ma' ta' èsempal, Jo. Au, au, ta' merrè ka mowa. Wah, sakalèyan pon merrè. Sènga' mon merrè polè. Ternyata merrè, au, èsempal. Kènè kan kèng gara-gara anu, ghi, terlalu napa? Neng è niat, was-was neng niat. Niat nèka napa, ghi? Nèka bhuto èterrangaghi bân kaulâ. Niat nèka bânnè maca niat è atè, enten. Mon maca niat è atè, enten ta' kèra mendhâng, Allahu Akbar. Niat nèka kan, aniyat kaulâ abhâjângnga maghrib tello' raka'at, dhâddhiyâ ma'mum, fardhon lillahi ta'ala. Bilâ sè mar, Allah, aniyat kaulâ abhâjângnga maghrib tello' raka'at. Ta' ghellem marè. Ma' bânnya' ulama, Allahu Akbar, marè. Jhâ' lanjhâng. Karna niat nèka bânnè maca niat è atè, enten. Ngertek. Qasdu, qasdu nèka kerret. Padâ bân sampèyan entar ka Sorbhâjâ. Sampèyan entar ka Sorbhâjâ kan pon entar ka Sorbhâjâ, ta' osa bâjângaghi engko' è jhâlân, bilughân bâdâ bârâmpa yâ, ta' osa kan. Sampèyan ngoca' entar Sorbhâjâ berarti ya, la terbayang la romana sè ètojjhu la terbayang, kalakowanna sè ètojjhu pon terbayang. Padâ. Mangkana pon salaèn madhab Imam Syafi'i pon mon la ngampar sajâdâ ngadhep ka bârâ' pastè sah. Karna ta' kèra orèng ngampar sajâdâ ngadhep ka bârâ' entar ajhâring, ta' kèra. Ta' kèra, mestè entar abhâjâng. Lah, nèka ca'èpon Imam Syafi'i, essana amal jâ ketika bâdâ niat. Niat sakalèyan aghi' bânnè maca niat è atè, tapè kertek. Mon kertek ghi' langsung bisa terbayang. Engko' abhâjâng maghrib tello' raka'at dhâddhiyâ ma'mum karna Allah, Allahu Akbar. Marè jhâ' rèng kèra bayangan, bânnè maca. Mon bân-bân èbâca, "Aniyat kaulâ abhâjângnga maghrib tello' raka'at dhâddhiyâ ma'mum fardu karna Allah Ta'ala," ruku' imamma pon. Mau tarawih, ruku' imamma positif ghânèka, ya. "Wa niyatul mu'min," bân dhinèng niyatta orèng sè mu'min, "wa niyatul mu'mini," bân dhinèng niyatta orèng sè mu'min, "khairun," panèka lebbi bhâghus, "min amalihi," daripada amalla mu'min. Karna orèng è sa'at niyat ta' kèra riya'. Anapa niyat nèka ma' lebbi bhâghus daripada amal? Karna orèng è sa'at aniyat ghi' tadâ' riya', tadâ' ujub, tadâ' sum'ah, tadâ' panyakèt atè. Sampèyan aniyat asadhâka'a, pastè sampèyan nèka ikhlas. Ghi' bâkto aniyat ikhlas. Lah, ta' ikhlas nèka muncul è sa'at sampèyan pon aberri' pèssè, "Dhu ma' mèra èman, yâ. Engko' sè alako pang-takarpang." Buru kaèngan. Mangkana niyat nèka lebbi baik daripada kalakowan. Tapè jhâ' artè'èn berarti ta' osa alako, cokop niyat, enten. Nabi ta' pernah menjelaskan nga' ghânèka, ghi. Sahabat lambâ' cerdas. Ketika èdhâbuwâghi niatnya orang mukmin itu lebih baik daripada amalnya, sahabat langsung paham bahwa niat yâ kodhu bâdâ amal lah, tapè niat rè lebih bagus daripada amal. Jhâ' pas, "Oh, berarti ta' osa amal. Mon la niat bagus dâri amal, ya wes, berarti bân mon lapar ta' osa ngakan." Bi' sampèyan, ketika misalnya ngakana, "Wu, lapar, abâ' ghi' sè èghuring lah, lesso engko' sè mellèya, ghi' entara ka sahwi dâ' ma' abit." Bisa. Ta' kèra kennyang. Pagghun kodhu ajhâlân ghâllu mon terro kèna sè èghuring, kakan buru kennyang. Meskipun niat itu lebih baik dari amal, tapè èngghi amal kodhu èlakonè. Amal kodhu èlakonè. Karna niat ta' kèra bâdâ wujud mon tadâ' amal lah. Sampèyan aniyat apa mon tadâ' amal lah? Tarè. Sampèyan aniyatan apa mon tadâ' amal lah? Ta' abhâjângnga, ta' kèra niyat abhâjâng. Ta' asadheka'a, ta' kèra niyat sadheka. Ta' apowasa'a, ta' kèra niyat powasa. Jadi, niat lebih baik daripada amal, tapi niat tidak akan terwujud kalau tidak ada amal. Nèka biyasana. Jarang orèng aniyat nèka tadâ' amalla, jarang. Mesthè bâdâ amalla rata-rata, ghi. Mon orèng ulama-ulama lambâ', para wali, napa polè sahabat, nèka ghun mon ketika terdesak, misalnya kadhung aniyat abhâjângnga tahajjud, ternyata pas keluargana abhâjângnga duha misalnya, keluargana ngajhâk alomampa silaturahmi, akhirnya tidak sholat duha. Tapi atèna kèr-pèkkèran ka sholat duha, dhâbuna Kanjeng Nabi, maka orèng jârèya ollè ghânjhârânna duha. Sampèyan misalnya biyasa tarawih mangkèn bân malem. Ternyata sampèyan bâdâ ziarah keluarga, entar ka Wali Songo umpamana. Akhirnya sampèyan ta' tarawih, tapi atèna sampèyan kèr-pèkkèran, ollè ghânjhârânna tarawih. Wan niyatu bân dhinèng niyat takhtalifu panèka adhâ bhidhâ ponapa niyat ala hasabi ikhtilafil awqati. Atas mètong bhidhâna bânnya'-bânnya' bâkto. Wa shahibun niyati bân dhinèng orèng sè andi' niyat. Nafsuhu èngghi. Shahibu ghi bânnè shahiba ghi. Wa shahibun niyati bân dhinèng orèng sè andi' niyat nafsuhu bânnè nafsahu. Nafsuhu èngghi taukid nèka. Èngghi abâ' dhibi' shahibun niyat. Minhu dhâri shahib. Fi ta'abin panèka tettep è dhâlem paya. Orèng sè ngalakonè niyat rè mèkkèr abâ' dhibi' bhâi paya untuk menghilangkan riya' dari amalnya nanti, untuk menghilangkan ujub, untuk menghilangkan dirinya pas karè Allah. Nèka malarat, ghi, ta'ab, lesso. Wan nasu alè dhinèng manossa, maksud orèng laèn, minhu dhâri shahibun niyat, fi rahatin panèka dhâlem istirahat. Bân tadâ' hubunganna bân rèng laèn, ta' osa mèkkèrè rèng laèn. Ketika bhâjângnga bân teppa', ta' kèra rèng laèn sè ollè. Ketika bhâjâng bân sala, ta' kèra orèng laèn sè calaka', ta' kèra. Jadi, bayangannya arifin, orèng sè aniyat rè paya, lesso mèkkèrè niyat dhibi', tako' kalèro. Ta' kèra mèkkèrè orèng, arapa? Karna wan nasu minhu fi rahatin. Adâ' hubunganna amalla abâ'na bân amalla orèng laèn. Mon bâ'na teppa', ya èkala' dhibi', mon bâ'na sala, ya èkala' dhibi'. Tadâ' carètana jhâlân bân ngèco' engko' sè nangghungnga dhusana, tadâ'. Jhâlân bân sè ngèco' engko' sè nangghungnga dhusana, tadâ'. "Wa la taziru waziratun wizra ukhra." Tadâ' dhusana orèng ètangghungngaghi ka orèng laèn. Jhâlân bân ngèco'. "Bu, enjâ' engko' tako', tangghungnga engko' dhusana pas ngala' ongghu, sènga' ya bâ'na sè nangghung." Tapè ngakan kèya arojhâk, Mas. Ta' bisa, èngghi sè ngèco' iyâ dhusa, sè nyoro dhusa. "Wa laisa," bân tadâ' syai'un ponapa sèttong-sèttong "alal murid," atas murid. "As'aba," panèka lebbi malarat, "min hifdin niyati," daripada ajâgâ niyat. Babu dzikri. Ai hadza babu dzikri, dhinèng ka'dinto ka'dinto bab dzikir. "Ij'al," madhâddhiyâ pasèra sampèyan, "qalbaka," dâ' ka atèna sampèyan, "qiblata lisanika," panèka dâ' ka, ghi, dâ' ka kiblatta lisanna sampèyan. "Wasy'ar," bân arassa'aghina sampèyan, "inda dzikri," è nalèkana dzikir, arassa "haya al-ubudiyati," dâ' ka todusâ ngabulâ, todus jhâ' engko' èkoca' kabulâna Allah, ma' serrèng membangkang ka Allah. Jhâ' engko' kabulâna Allah, ma' serrèng ta' ngalakonè apa sè èwâjibhâghi Allah, todus, sa'at dzikir, todus. Nèka dampa'na luar biasa, ghi. Orèng sa'at enga' ka Allah, sa'at adzikir ma' todus ka kakoranganna abâ'na, ka ta' sampornana abâ'na, kasala'anna abâ'na. Nèka dampa'na luar biasa. Wa haibatar rububiyati, bân wibawana kapangèranan. Dhâddhi sa'at dzikir, è sa'at abâ' enga' ka abâ' dhibi' todus, è sa'at abâ' enga'an ka Allah, lebbi bânnya' enga'an ka Allah, nèka akan tampa' haibatullah, kawibawaanna Allah. Mangkana orèng-orèng wali nèka, "Idza dzukirallah wajilat qulubuhum," ya. Ketika Allah èsebbhut, atèna nèka goncang. Karena haibana Pangèran pon sè bâdâ. Ma' ta' haiba Pangèran, jhâ' rèng la abâ' nèka ketika dzikir ghi' nga' nèka, biyasa haibana Pangèran èpahadir. Haibana Pangèran èpahadir terros. Ketika enga' ka abâ'na, todus, todus terros. Wa'lam, bân ngaonèng napa sèra sampèyan, bi annallaha, dâ' sangghuna Ghustè Allah Ta'ala, ma' tèngghi Allah, ya'lamu, panèka ngaonèngè pasèra Allah, sirra qalbika, dâ' ka rahasiyana atèna sampèyan, wa yara, bân ngolatè pasèra Allah, zahira fi'lika, dâ' ka zahirra kalakowanna sampèyan, wa yasma'u, bân mèreng pasèra Allah, najwa qaulika, dâ' ka laona ca'-oca'an sampèyan. Mangkèn sampèyan to'-koto' Allah onèng. Faghsil, maka maccowa sampèyan, qalbaka, dâ' ka atèna sampèyan, bil huzni, kalabân seddhi. Seddhi atas apa sè la lèbât dâri dhusa. Wa auqid, bân maodi'a sampèyan, fihi, è dâlem qalbika, narol khaufi, dâ' ka apoy rasa tako'. Fa idza zala, maka è nalèkana, mon nga' ghânèka sampèyan terros, fa idza zala, maka è nalèkana èlang. Fa idza zala, maka è nalèkana èlang ponapa hijabul ghaflati, lèng-alèngnga rassa loppa, loppa ka Allah, akhirnya pon serrèng ènga' Allah, èlang an qalbika dâri atèna sampèyan, kana maka bâdâ ponapa dzikruka ènga'an sampèyan bihi dâ' ka Allah, ma'a dzikrihi panèka abhâreng ènga'an Allah laka dâ' ka sampèyan. Dhâddhi sè èmaksod wala dzikru, qala adhâbu pasèra Allah, Allah Ta'ala, "Wala dzikrullahi akbar," wala dzikrullah bân dhinèng, yèktè dhinèng ènga'an Allah ka sampèyan, akbaru panèka lebbi rajâ. Dhâddhi orèng nèka è sa'at atèna nga' sè ghellâ' marasa todus sa'at adzikir, tapè è sa'at ènga' ka Allah, hadir haibahnya Allah, Allah tao ka engko' kabbhi, sè ca'-oca', sè lako, lakona atè, lakona bhâdhân tao kabbhi. Nèka akhirnya hijabul ghaflah bhâkal èlang. Mon pon hijabul ghaflah èlang, è sa'at empèyan adzikir, Allah ènga' kèya ka empèyan, ghi. È sa'at empèyan ènga' ka Allah, Allah ènga' kèya ka empèyan. Lah, mon pon Allah ènga' ka empèyan, "Wala dzikrullahi akbar," ènga'an Allah ka makhluk nèka sesuatu yang dahsyat. Li'annahu, karna songghuna Allah, dzakara panèka ènga' pasèra Allah kadhâ' ka sampèyan ma'al ghina'i, asarta ta' bhuto angka dâri sampèyan. Ma' bisa bhâreng ta' bhuto. Allah ta' bhuto ka kaulâ, ma' ènga' ka kaulâ bân empèyan sè ta' penting ka Allah. Wa anta bân dhinèng sampèyan dzakarta panèka ènga' sampèyan hu dâ' ka Allah, ma'al faqri asarta bhuto ilaihi dâ' ka Allah. Mon empèyan ènga' ka Allah nèka wajar. Kaulâ bân empèyan ènga' Allah wajar, karna kaulâ bân empèyan bhuto ka Allah. Lah, Allah nèka ta' bhuto kaulâ bân empèyan, ma' bisa ènga'. Ghânèka hadir terros pon è atè, "Ya Allah, ma' bisa ajunan ènga' ka abdhina, jhâ' abdhina nèka ta' èkabhuto bân ajunan." Faqala, maka adhâbu pasèra Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillahi," ala ènga'-ènga', "bidzikrillahi," namong kalabân ènga' ka Allah, "tatma'innu," bisa tennang ponapa al-qulubu, bânnya'-bânnya' atè, fayakunu, maka bâdâ itmi'nanul qalbi, ponapa tennang atè, fi dzikrillahi, panèka tettep è dâlem ènga'an Allah lahu dâ' ka orèng. Jadi, zikir yang bisa sampai membawa ketenangan itu kenapa? Karena Allah sudah ingat juga pada orang yang berzikir. Mon ghun abâ'na dhibi' sè adzikir, ta' khusyuk, ta' nyambi rassa todus, ta' nyambi kewibawaan Allah è atèna, èngghi ènga'-ènga' karebbhâ dhibi', atèna ta' tennang, sajân adzikir, sajân mon ngaramon. Engko' ya Allah adzikir, maca sholawat bânnya', otang ta' dhuli lonas, adâ' sajân sala aghi Allah. Sajân adzikir, sajân sala. Sabâ' ngamallaghi, sajân sala. Ca'na duha malancar rejekkè, ca'na waqi'ah malancar rejekkè. Engko' duha, engko' waqi'ah, ma' pagghun rejekkè nga' arèya. Adâ' bânnya' caca, mon ngaramon, Pangèran èghighiri. Pangèran èghighiri. Karna è sa'at adzikir, abâ'na ta' hadirraghi todus è atè, ta' hadirraghi haibatullah, enten. Kèng la adzikir. Jadi yang dimaksud ala bidzikrillah tatmainnul qulub, kenapa hati bisa berdampak tenang saat ingat Allah? Karena zikirnya itu sampai membuat Allah juga menzikiri dirinya. Allah juga ingat kepada dirinya. Maksudnya orang sè adzikir. Wa wajaluhu. Wa wajaluhu, bânnè wa wajluhu, wa wajaluhu. Bân dhinèng takon orèng fi dzikrihi. È dâlem dzikirra orèng lillahi panèka kandi Allah. Fayakunu, oh, ta' osa dhinèng, ghi. Fayakun, ai fayakunu wajaluhu, maka bâdâ ponapa takon orèng fi dzikrillahi. Panèka tettep è dâlem ènga'an orèng lillahi ka Allah. Jadi ketika Allah mengingat dirinya, dia langsung merasa tenang. Ciri-cirina ghi, ketika abâ'na enga' ka Allah, langsung tako'. Ma' ta' tako' jhâ' abâ' bhuto ka Allah. Èngghi kadhâng sè timbul, tapè bânnè pèra' tako', ghi kadhâng senneng. Jhâ' ta' bhuto ka engko', engko' ma' èurus bi' Allah, senneng, cinta. Jhâ' ta' bhuto ka engko', engko' ma' èberri' rejekkè, ma' èpangakan, senneng. Jadi tergantung. Ta' bisa setir nèka dâteng dhibi', kadhâng sè dâteng tako', kadhâng sè dâteng senneng. Qala adhâbu pasèra Allah, Allah Ta'ala, matèngghâ Allah, "Innamal mu'minuna." Angèng pamastèna dhinèng bânnya'-bânnya' orèng sè iman, alladzina. Panèka orèng-orèng idza dzukira sè nalèkana èsebbhut ponapa Allahu, lafat pasèra Allahu, Allah. Orèng sè iman ongghu ketika Allah èsebbhut, wajilat, maka ngetter ponapa qulubuhum, bânnya'-bânnya' atèna. Alladzina, atèna ngetter, ghi. Mangkana Kanjeng Nabi nèka èpèrèng bân sahabat. Neng è atèna nèka Allah, Allah, sampè' èpèrèng, ghi. Wa dzikru bân dhinèng dzikir, dzikroni panèka duwâ' dzikir, dzikrun ropana dzikir khalisun sè murni, bi muwafaqatil qalbi kalabân nyocokna atè fi sukutin nazari, è dâlem ghâgghârâ ngolatè ila ghairillah dâ' ka salaèn Allah. Bâdâ dzikir khalis, dzikir khalis nèka napa? Dzikir sè è sa'at adzikir abâ'na pon ta' ngolatè salaèn Allah, karè Allah kadhibi'. È attassa polè, wa dzikrun bân dzikir sofin sè murni nèka è attassa polè. Bi fana'il himmati, kalabân èlang rassa terro anil dzikri, dâri adzikir. Ta' terro adzikir, tapè atè adzikir terros. Nèka è attasna polè, ta' terro adzikir, atè adzikir terros. Èghibâ aghâjâ' atè pagghun Allah, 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 ta' bisa. Nèka è attasna polè ghi. Mon sè dzikrun kholis, dzikir kholis. Dzikir kholis, saat adzikir berusaha abâ' coma enga' ka Allah. Bilâ pon serrèng, makè ta' enga' ta' bisa. Tiba-tiba atè nèka Allah terros. Nèka dzikrun sofin, dzikrun sofin bi fana'il himmati an dzikri. Qala, adhâbu Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La uhsi, ta' bisa mètong abdhina, sana'an, dâ' ka mojhi, alaika, attas ajunan, anta, èngghi ajunan, kama asnaita, akadhi ollèna mojhi ajunan, ala nafsika, attas adhâddhâ ajunan." Karna pon la atèna ta' bisa ta' adzikir Allah. Mangkana Kanjeng Nabi, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yadzkurullah fi sya'nihi kullihi. Dhâbuna Sayyidah Aisyah, Kanjeng Nabi rè adzikir Allah neng sakabbhiyânna tèngkana. Ko ka jeddhing, ko ka WC, pagghun adzikir. Karna pon ta' bisa dikendalikan. Mon kaulâ bân empèyan jhâ' atanya, mon èberri' amalan misalnya, mon ka WC, sè aghâjâ atanya ra, mon ka WC, paghi enga'a. Dhâggi' bilâ neng lowar WC, loppa. Pas atanya, "Mon ka WC ento ollè ghi, jhâ' nya'-tanya'an." Bân pateppa' ghâllu è lowar WC jâ. Maghi atanya neng WC ollè adzikir apa enten, jhâ' rèng neng lowar serrèng loppa. Dhâggi' mon pon èngghi ta' ollè, makruh hukumnya. Berzikir neng è tempat kotor nèka hokomma makruh. Tapè mon pon ta' bisa. Mon pon ta' bisa, dhâddhi napa? Makè ghibâ aghâjâ' pagghun atè Allah, Allah. Adâ', èghibâ napa-apa pagghun Allah, Allah, Allah. Nèka pon acampo bân wala dzikrullahi akbar. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Babus syukri. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli ala Muhammad.